Her. Met. Wah. Kowe meneh. Amben dina wirawiri wae. Ora enek aktivitas liya. Kowe iki wis tua lho. Apa kowe ra ndek cita-cita pengen ndek bojo ta, Po? Ya sorry, kene iki ganteng, milih-milih. Sok selektif kamu. Apa kamu suka pria? Sorry dong. Ayen mau ngledis-ledis wae. Gambar oke nang kene iki. Ya toh? Oh, cewek gare milih mbok kira aku doyan lanangan apa piye? Ora mungkin. Anek mung foto kaya ngono e. Apa foto tanggalan kaya foto wong ayu-ayu ngono ki. Nang internet kebakno, Bro. Aken. Kok mbok pamer iki. Gak cuma di internet, di telepon genggamku aja foto seperti itu banyak. Daripada kowe iki jomblo ya. Mendingan iki kowe iki pacaran karo antik kae lho. Iya. Daripada antik iki ya mung diapeli lanangan-lanangan abstrak. Kok bisa abstrak? Lanangan ra cetha. Oh, Mending mbak apeli wae. Mbok yang. antik ayune kaya ngono. Sing ngampiri wong numpak mobil, ayo aku minder. Ini tumpakane mau ngopo? Ya kamu jadi seorang pria itu jangan suka berkeluh kesah seperti itu loh. Aku nggak suka. Wong belum dicoba aja udah minder. Pret. I'm trying to hide it, getting these voices inside to stay quiet. All knew the place. Hai my friend. How are you today all? Apa kabar orang-orang miskin? Nah, iki lho tak maksud cek. Ton. Iki kae lho. Kuwi lho. Teko, ya to. Sing yang nganti ki mobil teko. Ya iki sing arek aku minder. Until you break down. Break down. Until you break down. Hai my friend. How are you all? Kamu habis memakan daging ya? Kata bahasannya juga. Biasa guys, aku kan anak milenial, nggak kayak lo yang umurnya udah uzur. Kowe iki kok ganteng men trendy biati arep nang ndi to Mas Banana? Aku ini meh ngampiri antik lho. Kan aku janjian ket minggu buri wingi, meh walking to the mountain. Pas sekarang gaya bahasamu tambah congkak seperti itu toh? Memang kamu belum pernah menelan pelek Nmax. Hehehe, tenang bro, santai, relax. Ntar kalau ai balik, ai oleh-olehin deh lu, oke? Mas Banana. Tenan lho, kowe ngapusi aku gak kancan karo caloro iki. Iya. Kowe tenan lho, dolale tenan lho ya. Yo, ayo oleh-olehin, tenang. Hai. Nah, ini Anomannya datang. Motornya baru. Kamu pasti meminjam dari biro jasa peminjaman kan? Rental. Gak mungkin lah. Orang kelihatan kayak gini kok. Gak mungkin rental. Terus? Maling ya? Maling. Slowly, po, slowly. Hey everybody, slowly, as everything is been okay. You problem? Your face problem? You problem? Do you problem? You gendeng, you is kentir. Emang kamu kenapa sih pagi-pagi seperti ini datang ke kampungku? Kamu ingin mencari siapa? Nanya itu loh. Itu penting. Mau antik itu dulu. Soalnya aku ini janjian arep metu karo dhek. Sik. Sing yange antik iki kowe apa Banana? Wah, ya jelas aku to ya. Lah wong sing janjian karo wingi aku kok. Aku. Impossible.
Anti kok gelem karo kowe. Wis rupane blawus, ra tau wadus. Wajahmu itu loh dipenuhi dengan aura-aura negatif. Ra mungkin ambumu wis sangit. Noting. Jangan meremehkan saya. Jelek-jelek begini, wajahnya udah kayak Lee Min Ho loh. Ya aku setuju. Wajah kamu mirip Lee Min Ho. Tapi maaf, Lee Min Ho itu wajahnya lebih mirip dia. Iya, jenenge ganti meneh iku. Sing bener ndi to? Waduh, ketoke arep batu gede. Aku tak sumingkir sik, arep nyeluk Pak Lima sik, wedyan geger. Tunggu delok ya. Permisi. Kan seru kalau ada keributan ya. Bisa kita taruhan siapa yang menang, betul. Hi, my honey bunny sweetie. Yuk kita berangkat sekarang ya cinta. Ayo, let's go ya. Jangan lupa pakai helm, pakai masker ya. Oh iya. Biar nggak ada operasi usus buntu nanti. Operasi Masker. Loh, My Honey. Terus nasib Ai gimana? Sorry ya, kita putus. Ya, walaupun dia mukanya ala Kadarsi, tapi motornya bikin aku nyaman. Ayo My Honey, kita berangkat. siap. Sorry ya. Harta, tahta, wanita itu kalahnya sama Yamaha. Makanya do numpak iki. Do manuto. Jalan. Mungkin mobil ini. Ada juga yang duwe kan lho, malah gue belayangan. Wes, kok mulai. Sumpah. Becak kan lho. Ngomong-ngomong itu tadi mobil siapa? Kamu mau minjam ya?